Haleluya, haleluya. Yawqghaq navluf jawrluf-eu gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Nymrcif khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui manrdui dui gar jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq hawr-eu sanqsaer huiq luf-ur. Iqnan muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq baqdanae aqyuif nyir deuq naeq-aer parya mawrjoe naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr parya ja sawr-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, ghaq caw bif luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, guiqlanq shar caw luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, tiqtiv shaer-awr nae bi tawf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mya de. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu ghoenya gaqnya-eu jeq, tsaqler dzoerler-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr, Miqyaer nuima tsaqlof daefnya, Miqyaer-euq guiqlanq mawr yawdaef daefnya tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf-ur. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq heulof narhaq larluf mae. Yeqsur Kali jan nae hageuf nar smrmuiq muiqlar lor. Maqngeur nar yapir yamar yakhawf dar nar smrmuiq muiqlar lor. Maqngeur nar tserbymr tiqbymr dawv nar smrmuiq muiqlar lor laer narhaq lar-euq mae lor. Aqjeq ghae mirnae heulof narhaq lar-eu nga laer ngeur nar, ngar ghovshaw ma. Saqlaq ghawqmya ghaq bif gar damq gar pyurshuir-anr dawqpae taq-awr nae maeq-eu baqdanae narhaq lar-euq mae. Aqyuif nyir deuq-anr ngaq jir heulof narhaq mawf mya. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq smrmuiq muiq-eu mawrhaw maqlor. Aerkhawf laf de, aqjeq ghae mirnae muiqlar nae khoerdeuq yapir yabar dawr-eu tsawrhaq smrmuiq muiq-eu mawrhaw maqlor. Aqjeq ghae mirnae smrmuiq muiqlar khoer, tserbymr tiqbymr maqdawv-eu tsawrhaq smrmuiq muiq-eu mawrhaw maqlor. Aqjeq ghae mirnae muiqlar khoer, sharnoeq-awr nae aerkhawf laf-awq dawq heu smr dawq-awr bae-aer lawq. Aqyuif nyir deuq-or, Yeqsur Kali maqya jan laer ngar ghaq maqbif. Tserbymr tiqbymr maqya damq-a laer ngar ghaq maqbif. Yapir yabar yakhawf luvpaf pifyaq jirbaq yadawr mae laer ngar ghaq maqbif. Aerkhawf, pyurshuir jav-eu hawr maqjav-eu naeq-aer, tserbymr tiqbymr bif-eu hawr maqbif-eu naeq-aer, yapir yabar dar-eu hawr maqdar-eu naeq-aer, maqtaf nga laer mawrlar nya. Tormar-iq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq Miqyaer-euq zaqdeuq irshaq shaq-eu mawrhaw maqlor. Aqjeq ghae saqlaq, saqlaq ghawqmya ghaq irshaq shaq-eu Kalizaq deuq-anr yawtsaq yawdawr maqsiq nya mirnae laer sawr-eu mae. Saqlaq ghawqmya ghaq irshaq shaq-eu Kalizaq deuq-anr tserbymr tiqbymr maqdamq mirnae la laer sawr-eu mae. Maqngeur-a. Maqanr dawqdaq nar nmr tsaq mae de. Maqbif-eu mirnae saqlaq laer, maqjav-eu mirnae maqbif maqnga laer, maqbif mirnae saqlaq laer maqanr dawqdaq daqtaq-euq jav mae. Aerkhawf maqbif maqdamq-eu deuq-anr jir ngar ghaq maqbif, yabif yadamq-aq yawduq baw mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqza-euq gar, kakhof-eu jeq-anr maqza-euq gar, Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar-euq gar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar-euq gar, mq khoertav yajawr ler-eu gharduq yawduq maqbaw lar-euq tsawrhaq-anr yapir yabar dawr mir-aer irshaq saqlaq tsaq taef-a maqtsaq laer nga mae. Tserbymr tiqbymr maqdaq mir-aer irshaq saqlaq laer, saqlaq ghawqmya ghaq tserbymr tiqbymr-anr dawqpae taq-awr, pyurshuir-anr dawqpae taq-awr nae dawqmaeq maeq-eu yagaq mae. Arlawq, Yeqsur Kali jan-eu tsawrhaq irshaq maqya shaq-a. Yeqsur Kali jan-eu tsawrhaq maqya nar maqya gawr-a. Yeqsur Kali jan-eu tsawrhaq yawqjawr nav aqsheq pyeuf mae, yawqjawr nav pyurshuir jav mae laer maeq-eu saqlaq ghawqmya jawr-eu mirnae mae. Sanqpaq Yeqsur-aq heulof maqaer taq, tiqgar-iq maqaer taq, ngaq-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za mae laer aertaq taef-a. Ngaq-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aertaq taef-a. Ngaq-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za mae laer aertaq taef-a. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq, Yorhaq yawhuiq 16 yawzaq 33, Kalizaq guiqlanq dawqmaeq lof saqlaq dawq yawqghaq nav siqnya dur. Nawmaf ngaq-anr jan-eu baqdanae, nawmaf nuisar of-eu gar ya of-eu gharduq, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq taef laer aertaq mae. Aqduimaf hawkar-eu, Yorhaq yawhuiq 16, yawzaq 33-anr, Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaev ghae-eu jeq zani, dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-euq ma. Mirtsaq khoertav khaeq-eu khar-eu shaq-eu zanq-eu jeq nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf baqdanae aqduimaf ya shaq-eu yanq taef-a laer aer-a. Iqnan saqlaq ghawqmya ghaq nar maqya shaq-eu maqya zanq-a laer aer-a. Tor nar-aq, Yeqsur naeq-aer cawpae paeluf-eu pyeuf-eu mae. Yeqsur-aq ngaq naeq-aer jan-eu tsawrhaq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq, ngar baqdanae ya shaq ya zanq mae laer aer-a. Aerkhawf, khanqtaqlanr taqnoeq shaq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer aer-eu mae. Heugar Aqkaq Jarlif-anr nar-aq, nawmaf nuima sarlaev ghae-eu jeq zani laer aertaq nga. Tsaq taef-a teu jir. Manq Jarlif-anr nar, nuisar of-eu jeq zani laer aertaq-euq mae. Tsaqmya lawq, nuima sarlaev ghae-eu hawr-eu nuisar of-eu jir tsaqmya. Nawmaf nuisar of-eu jeq zani, mirtsaq khoertav nawmaf ngar baqdanae ya shaq-eu yanq taef laer aer-eu mae. Aerkhawf, taqnoeq shaq taqnoeq zanq khanqtaqlanr, ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaq-euq nuijan, Kalizaq-euq aqceq ka or mir-aq, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya shaq nar, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya uvlanr laer jan-eu tsawrhaq ma. Haleluya! Yeqsur naeq-aer ya shaq-eu deuq-aq, Yeqsur naeq-aer tiqnan ya uvlanr laer jan-eu tsawrhaq ma. Yeqsur ghae ya shaq-euq mirnae, Yeqsur naeq-aer shaq caw-eu tsawrhaq, Yeqsur naeq-aer ya uvlanr laer jan-eu tsawrhaq ma. Iqnan saqlaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-anr jan nar irshaq maqya shaq laer, Yeqsur-anr maqjan khoerdeuq smrmuiq muiq khoerdeuq mawr maqlor. Aqjeq ghae muiqlar nae heu. Gaq-eu nyir deuq, yawqpa sharnoeq deuq mirtsaq khoertav daef daef ngae, pyurshuir-anr taef-aer dawqpae taq-awr guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq ghawqmyani jawr-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur jawrgar lar ngae, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf baf-anr nae byaqhaw naeqlar-euq mae. Ngaq-anr uqduq tiqpov taef-aer tanq laer. Heudeuq dawqtawvluf ngar khar bif mawf-eu ghaq-anr bifnya ma laer aerlar-euq mae. Toma-iq, pyurshuir kharjav-eu Kalizaq deuq, pyurshuir jav-eu Kalizaq deuq yawqghaq navluf Miqyaer nae bif-euq guiqlanq-anr zaluf lar lor. Maqngeur-a de nyir deuq. Naef Saqdaq nae bif-euq pyurshuir baftaq-awr nae, Haleluya, Haleluya laer Miqyaer-anr jaceuq luf ghawqmya jawr-a. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer saqtiq taq nae yawdaef daef kar-eu. Tserbymr tiqbymr dawv-eu baqdanae smrmuiq muiqlar-eu laer laejae nae dawv ghawqmya jawr mae. Arsaq saqler ngae tserbymr tiqbymr dawv-eu baqdanae smrmuiq maqmuiqlar-eu uqtaf, guiqlanq tiqpawf-iq maqlanq lar-aer tserbymr tiqbymr maqmr pyeuf-ir ghawqmya jawr-eu mae. Toma-iq aqjeq gha lar-eu deuq, tserbymr tiqbymr dawv nar smrmuiq muiqlar mae laer maeqtaq-euq khoer yawlaeq paq nga ma-iq. Tserbymr tiqbymr dawv nar smrmuiq muiqlar mae laer Sanqpaq Miqyaer maqaer-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr guiqlanq bif-awr, huiqdui dui-eu luvshuir taf-anr bae, tsawrhaq 380 ghaq taef-aer, 318 ghaq taef-aer guiqlanq guirdeuv bideuv-awr, bideuv ghaq-awr ghoflar-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer uqduq tanq-eu nuima nae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu nuima nae, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu nuima nae, tserbymr tiqbymr bif-euq mae. Aqbyaqhaq Sanqpaq Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bif ngae, Aqbyaqhaq Miqlaqkirseqdaeq Shaqleq Merjir nuisar of-eu sanqpaq khoer ghaq-anr tserbymr tiqbymr bif ngae, tiqjeq jeq ya taef-a, ircuf tiqbo ya dawr taef-a, saeqkaef ya taef-a, lo ya taef-a, nymr ya taef-a, mirtsaq ya taef-a laer noeq nae bif-euq la laq? Maqngeur-a. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bif-eu, pyur javlar-eu bawle, ngar lo javlar-eu bawle, ngar saeqkaef javlar-eu bawle, yawqha smrmuiq muiqlar mawf-eu baqdanae tserbymr tiqbymr mr-eu jawr mae. Saqlaq ghawqmya ghaq tserbymr tiqbymr mr nar smrmuiq muiqlar mae laer maeq-eu baqdanae, aqduimaf Kalizaq-euq daefzir-aq tserbymr tiqbymr mr-eu ghaq smrmuiq muiqlar-eu gharduq maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr guiqlanq biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr yawdaef bidaef naeqlaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr kadzaq kardawr khoertav guiqlanq biflaf-euq mirnae, jeqzaq cu khoertav guiqlanq biflaf-euq baqdanae, jeqgaf gaf-eu khoertav guiqlanq biflaf-euq baqdanae, aqdui nae gaf ya-euq, aqdui nae pov ya-euq, aqdui nae ka ya-euq, aqdui nae mr ya-euq lafkhoer, Aqbyaqhaq lof-aer tanqkhawq-aer nae tserbymr tiqbymr guirdov nae bif-eu le aqduimaf. Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer aerkhof le. Teumirnae tserbymr tiqbymr bif baebae-euq ghaq aqjox-aer biflaf, nuinoeq aqgeu jeq nae biflaf, nuijan aqgeu jeq nae biflaf laer aqduimaf muiqzir-anr bae yahaw-ir-eu mae. Muiqzir-anr maqhaw-ir gar yawqha khar maeq mawf-eu maeq-eu tserbymr tiqbymr bif nar smrmuiq muiqlar laer maeq laer maeq-eu baqdanae, tserbymr tiqbymr dawv-awr nae guiqlanq maqza lar-eu baqdanae, tserbymr tiqbymr maqmr pyeuf-eu jeq jawr-eu mae. Tserbymr tiqbymr bif nar, guiqlanq myaqlar mae, guiqlanq za mae, Miqyaer biflanq lef mae laer aer mirnae, biflanq lef lor maqbif lanq lef lor laer lawqhaw-euq ghawqmya ghaq jawr-a. Maqlanq le beu. Caerpyur tiq yeur yeur-awr nae, tanqkhawf-awr nae tserbymr tiqbymr tawvdov-awr nae, uqduq tanqnymr damqle-awr nae, caerpyur khoer zeur haw ghae maqmr dzaq teq ni, Miqyaer armyav-ir biflanq lef nga laer hawhaw-aer lof-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Lanqlar mae lor. Maqlanqlar-eu mirnae, tsawrhaq khoerghaq tserbymr tiqbymr maqpar mr-a. Sharnoeq yawshaef nyiq deuq. Teumirnae iqnan saqlaq ghawqmya ghaq pyurshuir-anr taef-aer dawqpae taq-awr tserbymr tiqbymr dawv-awq smrmuiq muiqlar mae. Yapir yamar dawr-awq smrmuiq muiqlar mae. Bif-awq damq-awq smrmuiq muiqlar mae. Yawqha-euq pawqbaev-anr bi shardawv-eu gharduq, yawqha-euq pawqbaev-anr bi lanqlar-eu gharduq taef-aer saqlaq ghawqmya ghaq guiqlanq dawqmaeq-eu mae. Dawrcoeni khaqduqni Miqyaer-euq Jarlif-anr panmaeq laf-eu lof-aer maeq-eu tsawrhaq-anr saqlaq ghawqmya ghaq bi-eu mae. Saqlaq ghawqmya ghaq nuima pae-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf-euq pawqbaev ngaeqlar nya laer noeq mae-a. Gaq-euq nyir deuq-or, tserbymr tiqbymr maqya mr-a lor nae, yapir yabar yakhawf luvpaf maqya dar lor, yadar mae. Aqjeq mirnae nga, yakhawf dawr-eu-aq, nargawr nyawqlar mae, mawrhur narlar mae, saqpawf narlar mae laer saqlaq ghof aer-eu mirnae, jawrshar dov-eu gharduq yakhawf yadar-eu mae. Luvpaf yadar-eu mae. Jirbaq yadar-eu mae. Yapir yabar yadar-eu mae. Carmaqyir toeq jawrshar dov gharduq, khoertaef-aer maqngeur, yawshawr shawr laer daef gar Miqyaer ghae geufmawf-eu mirnae. Aqmeq. Yapir yabar dar-awr yakhawf dar luvpaf dar baqdanae smrmuiq muiqlar le laer dar nar, tiqpov-iq maqdawr hawr-euq khoerdeuq irsaq saq-eu ghawqmya jawr beu. Yapir maqdawr hawr-euq irsaq saq jawr beu. Yakhawf maqdawr hawr-euq irsaq saq jawr beu. Yabar maqdawr-eu, jirbaq maqdawr-eu shawrjaev daef gar nae irsaq saq ghawqmya jawr beu. Aqjeq ghae saqlaq nae, teumirnae aqdui daefzir lafkhoer yashar noeq mae. Yawdaef daef lafkhoer yashar noeq mae arlawr. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqyuif nyir deuq-anr khoerlof ghaq bifmawf mir-a. Iqnan saqlaq ghawqmya ghaq guiqlanq dawqmaeq-eu Yeqsur-anr jan-awr hageuf-awr guiqlanq yawpaq-aer sar-awr tserbymr tiqbymr dawv nar, aqcawq yaeqbawq-aer aqdui-anr maqjanr lar-eu lof-aer, yawqjeq navluf-anr ghaqler-euq lof-aer, smrmuiq muiqlar-eu lof-aer taef-aer maeq mae arlawr. Aqjeq mirnae nga, aqcawq pawqbaev-anr anr-eu pyur maeqdov-eu arcaev bir-eu mirnae mae arlawr. Tsawrhaq heudeuq marmarni Miqyaer-euq ghaqkhaer mae lor laer nar, ngaq-anr maqtawr kaq peuq nya arlawr. Jaqmyawf myawf myawf-aer, yawqha-euq pawqbaev tur baqdanae, aqcawq-anr khaqduq ni haeq ngar tserbymr tiqbymr mr mirnae javle heu laer, haeq ngar heujeq mirnae dav javle heu laer, jabyaq jabyaq-aer yawqha pyur pov jav taq-awr nae, aqcawq-euq pyur pawqbaev ircuf-anr parlar ngaeq-eu gharduq laejae mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui daefzir lafkhoer heu lavsav kar-euq tserbymr tiqbymr maqya dawv-a lor laer aernar, yadawv duidui mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-aq, kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq-aq yadawv duidui mae. Yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-euq deuq-aq yadawv duidui mae. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr Miqyaer-euq nymr-anr khoerba Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer ya uvlanr ler-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, tserbymr tiqbymr yadamq mae. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq-anr nae nuijan-euq aqda pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma pyeuf-eu baqdanae, Aqbyaqhaq oeqpaq oeqma pyeuf-eu mirnae, Aqbyaqhaq mr-euq lof-aer aqdui mr nar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqbyaqhaq nae tserbymr tiqbymr mr-euq gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqbyaqhaq-or, nawr tserbymr tiqbymr mr nar ngar pyur bi javlar ma nawq-anr. Aqbyaqhaq-or, nawr tserbymr tiqbymr mr nar nawq-anr guirdeuv gar ngar bi ghaqler ma laer aerhaw-aq lor? Maqaer haw-aq. Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif-awr, Aqbyaqhaq naeq-aer jawrcaw-awr guirdeuv caw-awr guirdeuv ghaq-awr ghawqmyani deuv zalaf-euq baqdanae, Aqbyaqhaq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ngamaf 300 taf 70 ghaq taef-aer guirdeuv-eu, tsawrhaq-euq loshuir guirmaf mafma-anr ngamaf deuv ghaq-awr nae, pyurshuir ghawqmya deuv ya-awr, mawrnyoq jeq kar ghawqmya deuv ya-awr, uvlar ngae keuvni cawba laf mirnae laer noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer, garma garpaer aqyawf-anr aqgaf yahuir hawr-eu kaqmur ciq-anr nae hale-euq Meqlaqkirsaqdaeq pyeuf-eu, nuisar of-eu sanqpaq pyeuf-eu, huiqdui gordui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq pirma pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr tserbymr tiqbymr damq-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq Kalizaq deuq tserbymr tiqbymr mr-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer aerkhof-eu nuima nae yamr mae. Nymrcif garkawv heu aerkhof-eu baqdanae, tserbymr tiqbymr garkawv maeq lof pyeuf-eu mya lawr. Aerkhawf tanqsar ma de nyir deuq de, ngar tserbymr tiqbymr garkawv maeq-eu laer ngaeq-aer maqngeur. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur-anr jan nar tserbymr tiqbymr dawv nar irshaq maeq-a shaq laer aer-eu baqdanae, saqlaq ghawqmya heulof-aer maeq-eu baqdanae, maeqbanq luf-eu baqdanae, maeqshaw lar-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae nga, saqlaq heu myavmyav-aer khoerlof maeqbanq luf-eu baqdanae ghawqmya ghaq ngaq-anr narhaq lar-euq mae. Teumirnae ngar aqyawfmaf-anr aerkhof bajawq-aer aqyawfmaf bi ghovshaw-eu gharduq ngar dawq heu ngaeq ma. Nymq-mr maeqhu paw ya narhaq taq-euq, ya aerkhof-eu, ya ngaeqkhof-eu ghawqmyani jav siq-a lawq. Teumirnae nymrcif nar garkawv heu aerlar-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq nae ja sawrlar-euq jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-anr janoeq jadur lar-euq pyeuf ma. Aqjeq mirnae nga, maeqbanq luf tsawrhaq deuq-aq, iqnan maeqbanq luf lof-aer aqkar-awq maeqbanq, arhu maeqbanq lof-aer nymq-awr maeqbanq, saqlaq ghawqmya ghaq jaqmyawf myawf myawf-aer guiqlanq dawqmaeq-eu ghawqmya jawr-eu mae. Teu-eu baqdanae, ghawqshaq shaq-aer mya tiqpov tiqnav-a lawq. Jaqmyawf myawf myawf-aer maeqbanq-eu baqdanae-a lawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yashaq yayanq-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer aqkar uvlanr-eu gharduq ma. Haleluya! Aerkhawf, noeqtaq de nyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar irsaq saq mae laer jan nar jir yawlaeq-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar smrmuiq yamuiq mae laer aer nar-ir jan nar-ir yawlaeq-a. Heu nyiq hmq lof maqya jan. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer nae tserdov-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer nae kharbi jawr-euq gar yajawr mae laer, yawshaq-anr bijawr naeqlaf nar yawshaq, yawjav-anr bijawr naeqlaf nar yawjav, yawtsaq yawdawr dawr laer, yawmuiq yawshawr shawr laer, yawdzaq dzaq laer, sarjax zifzif-aer Miqyaer nae bijawr laf-euq jawrduq-anr sarjax zifzif-aer daefma laer noeqcaev heu-aq, yawtsaq yawdawr mae. Taqmaq taqya bae. Haleluya! Manr dawqdaq ghae heulof-aer jav beu. Lo ya ma maqnoeq ya, tawv ya ma noeq ya mae. Yawqha kharjawr mawf-ar maqya jawr-a jer. Mirkhanq gar mr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-anr tsaq-eu jawrduq-anr yajawr-a jer. Mirkhanq sanqpaq nae kharbi jawr ghaq-aer yajawr-a jer. Ngeur mya laq nyir deuq. Mirkhanq sanqpaq nae tsertaq-awr nae aqyuif cu bigeuf-euq baqdanae, yawqha kharjawr mawf-ar maqya jawr-a jer. Mirkhanq gar mr-eu tsawrhaq, mirkhanq sanqpaq nae jawr, nawr meuq heu meuq-anr uvlanr de, nawr meuq heu meuq-anr jawr de, nawr ursur ghanr meuq-anr jawr de laer khar tser-eu gar yajawr-eu mae. Khoerlof durni, arnyaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Sanqpaq, aqduimaf-euq Aqda Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr haeq nawr heugar jawr de, haeq nawr heujeq mr de laer Miqyaer nae kharbi mr laf-euq lof-aer, Miqyaer nae kharbi jawr laf-euq lof-aer, Miqyaer nae kharbi jawr laf-euq jawrduq-anr sarjax zifzif-aer jawrnya-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, shir ngae keuvni sarjax zif-awq. Heulof-aer zif nar, daef-eu shuir khof ngar nawq-anr bif ma laer aer-eu mae. Haleluya! Tov mar-aer, shaq-eu jawrduq-anr bijawr laf ngae pov sarjax zif nya paq-aer mya lor. Pyurshuir jav-eu tsanr bijawr naeq-aq nar, sarjax zif ghardur mae tiq ghaq nav lawr. Aerkhawf, yawshaq saqle ngae sarjax zif mae laf. Smrkhoeq khoeq-eu ghawq pyeuf-ir, tanrjoe joe-eu ghawq pyeuf-ir nya-eu mae. Teumirnae sanqpaq Sawrlavmoq nar, ngaq-anr mirtsaq khoertav daef daef ngae, irshaq jir teu nar taqbi shaq laf. Irshaq shaq ardzaeq-aer shaq nar, aqcawq mrmyawq khoeq-aer gar guv nya. Smrmuiq ghae teu nar taqbi muiq laf. Smrmuiq ardzaeq-aer muiq nar, nuima uqdzaeq cawqlar gar guv nya. Sanqpaq Sawrlavmoq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq. Iqnan aqduimaf Kalizaq heulof-aer guiqlanq shar-eu jawr ma lor. Yeqsur tsawrmyanr nae lo hawmawr geuf ma. Yeqsur tsawrmyanr maqmov nae daeyar-euq kawq ngar geuf le. Yeqsur tsawrmyanr maqmov nae nymr-eu nymr ngar geuf le. Yeqsur tsawrmyanr maqmov nae Aqmeqlirkaq-anr irkeuv le, Maqlirshar irkeuv le, Hawq kawq irkeuv le, Taiwan irkeuv le, Korea irkeuv le. Yeqsur tsawrmyanr maqmov nae taef aer-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer yawqha geufmawf-eu jeq Yeqsur tsawrmyanr maqmov nae maqya taef-a. Yeqsur tsawrmyanr maqmov nae taef ngae jawr aqcawq mrmyawq manr dawq-awr aernar, aqdama taef yaq yar-eu daef, aqdama pyur yaq yar-eu daef. Arlawq, maqtsaq maqdawr-eu jeq yurgeuf-a pyeuf-ir mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Beqtuvluv maqtawq-anr ya ur ngae, Yeqsur tsawrmyanr nae tawq pyav-ir aer maeq lor. Maqaer-a. Mqtav khaer yawf-anr sheuqdov le ngae keuvni, sarjax yif-aer tawq lafkhoer yawf ur mae. Pawrluv ma, Siqlar ma, tawq-anr ya ur-euq mae. Smrcav paq-awr aqkuir deuv-anr nae jawr-euq mae. Yeqsur tsawrmyanr maqmov nae smrcav caev-ir, Yeqsur tsawrmyanr maqmov nae tawq pyav-ir aer maeq laf? Maqaer-a. Sanqpaq Miqyaer-euq baoq gar mrle gar yawf dawq-euq mae. Miqyaer-anr jaceuq-euq mae. Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Aqjeq keuvle-awq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae guiqlanq shar-euq mae. Pawrluv ma, Beqtuvluv ma, Siqlar ma, Saqteq paqmaf Yeqsur Kali jan baqdanae aqcawq nae bishaef-euq, Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq lof aqcawq nae bishaef-euq, sharnoeq-awr sher nyir deuq. Yeqsur-euq zaqlanr myavmyavni aqcawq nae bishaef-euq dawqtawvluf-aer ghaq ni. Tormar-iq Yeqsur-anr jan baqdanae, Yeqsur naeq-aer myavmawr dawrdawr-aer haw-awq armyav byawr dzaqtaf-euq nga. Yeqsur naeq-aer teu nav ghoe ghoe-aer Yeqsur-anr jan jan nav can-euq aqjeq ghae ya shaq laq? Yeqsur zaqlanr deuq. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq, Miqyaer-euq zaq tiq ghaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar irshaq shaq mae laer jan nar khawf yawlaeq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar smrmuiq muiqlar mae laer jan nar khawf yawlaeq-a. Miqyaer nae khar bijawr laf-euq jawrduq-anr zifdan ni jawr ma laer, nuikhanr shirtav ni jawr ma laer hageuf nar, Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqdui dui mae de nyir deuq. Tormar-iq, iqnan nymrcif muiqdui dui-eu aryamq lafkhoer gaq-euq nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja shaw-eu heugar naq ma. Yagaq-euq yawqghaq navluf daefzir khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.